Fjölbreytileiki vísar til þess að það eru margir ólíkir hlutir að gerast í einu í lífríkinu. Fjölbreytileiki innan tegundar er að einstaklingarnir eru ólíkir, þeir eru ekki allir eins. Ef einstaklingarnir eru allir eins og þá fjölbreytileikin lítill, þá er tegundin mjög erfitt með að bregðast við breytingum. Það er að segja ef umhverfi breytist, allir eins, þá annaðhvort þola allir breytingarnar og lifa eða þola þær ekki og deyja og þá deyr tegundin út. Ef að það er mikill fjölbreytileiki þá er alltaf einhverjir einstaklingar sem eru líklegir til þess að þola breytingarnar og þeir ná þá að fjölga sér, hinir deyja og þá verða þeir sem eftir eru að tegundinni líkari þessum einstaklingum sem lifa af. Fjölbreytileiki getur líka áttið fjölbreytileika í umhverfi, það er að segja að umhverfið sé ólíkt frá einum stað til annars. Það getur líka áttið fjölbreytileika í fæðu og heimkynnum og öllu mögulegu. En yfirleitt í líffræði þegar við tölum fjölbreytileika erum við að tala fjölbreytileika innan sömu tegundar, þar að segja hve ólíkir einstaklingarnir eru.